Allah menentukan waktu ibadat, waktu berzikir mengingat Allah, waktu bekerja untuk hidup. Nah, jadi syarat daripada nang kadalapan ini yaitu rida bil qada'i, rida dengan ketentuan Allah Ta'ala. Ridanya dengan ketentuan Allah Ta'ala nang apa terjadi kepada diri kita ini. Nah, baik itu dalam keadaan senang, nikmat, nyaman, dan lain sebagainya, ataupun sebaliknya, yaitu dalam keadaan sakit, sulit, susah, dan lain sebagainya. Nah, jadi urang nang ma'rifah dengan Allah itu musti nang dua macam itu tadi rida dengan Allah tentuakan perjalanan hidupnya seperti itu keadaannya. Nah, artinya merasa senang dan lapang dada menerima ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kadada lagi di situ merasa gelisah. Nah, kelebihan senangnya ada. Nah, kesemuanya dipasrahkannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu semuanya dipasrahkannya ke situ. Nah, artinya cara bahasa kita, terserah Allah aja. Nih, di mana kayaknya maandakakan perjalanannya. Nah, apakah nang dijadiakannya dalam kita berjalan dari tih menuju ukhrawinya, hadratnya, dalam gawian kita hari-hari. Artinya susah sanang tadi sudah reda kita dengan ketentuan Allah untuk menjalaninya. Nah, bila urang tadi reda dengan apa nang Allah tentuakan, artinya nih, kadada lagi kitanya merasa gelisah. Sandaran kitanya musti lawan Allah. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menentukan waktu ibadah, waktu berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, waktu bekerja untuk hidup. Nah, jadi di situ sudah Allah aturakan wadah hambanya tadi ada waktu-waktu ibadah, ada waktu-waktu kita bekerja untuk hidup. Jadi gasan kitanya ada sudah. Nah, gasan beribadah pun ada jua, itu sudah ditetapakan oleh Allah. Nah, lamun kalau urang tadi reda biqadaillah, reda dengan nang apa nang ditakdirakan oleh Allah, artinya biar waktu bekerja pun tetap ubudiyah jalan tadi. Kadada istilah satu di situ. Karena dalam perjalanannya selalu disertai dengan Allah tadi. Aduannya, sandarannya, keluh kesahnya, betakunnya, minta tolongnya, sampai nang lain-lainnya, kada lain, kada lepas dengan Allah. Ke situ. Nah, jadi kadada lagi istilahnya berpegang kepada nang lain. Tuh napanya aja nih tuh tadi tuh. Nah, waktu istirahatnya Allah atur jua. Waktu tidur Allah atur jua. Waktu silaturahim pun Allah atur jua. Dan menyediakan waktu khusus untuk masuk di hadratin nabawiyah dan hadrat rububiyah agar lapang dada dan senang hati menerima kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu tadi tuh nah, ada barang kita dalam sehari itu 24 jam itu khusus lawan Allah sama sekali. Beristilah sama sekali. Nah, ada barang dalam 24 jam. Artinya napa? Handak nang subuh tu kah? badiam, bahasa kita tadi, baibadah nang kada taganggu lagi lawan nang lain, nang salain antara inya dengan Allah Ta'ala, bakhusus, kaya bahasa kita, bahadapnya. Kada karena kawajiban, kada karena nang dituntut masalah nang sunat-sunat nang lain. Artinya baistilah, caka bahasa ibarat sembahyang sunat tu kaya sembahyang sunat mutlak. Nah, baistilah itu tadi ti lawan Allah. Jadi harus ada, handak subuh kah atau imbah, bahasanya imbah isya kah atau tangah malam kah. Nah, atau di waktu siang umpamanya di tengah hari tadi ti inya. Artinya nih kawa, sudah santai haja lagi. Nah, daripada nang gawian bangun guring sabalum asar tadi ti. Nah, mahadang sebelum asar tu kah, baistilah sama sakali bahadap lawan Allah. Nah, sakurang-kurangnya mun kawa tu sejam barang dalam 24 jam tu. Nah, nah, diisi situ tadi sambahyang kah, baca Quran kah. Nah, di situ panenangan diri kita tadi bahadap ka hadrat Allah Ta'ala untuk perjalanan hidup kitanya menghadap kepada Allah. Nah, caka bahasanya nitu tadi mamantapakan tu hati kita lawan Allah. Nah, bamunajat bujur-bujur tu bahadap lawan Allah 24 jam tu sakali barang. Itu bahasanya tu. Jadi waktunya tasarah aja. Nah, tapi diatur tadi kan sudah ada diaturakan Allah Ta'ala waktu ibadat ada. Nah, waktu-waktunya. Imbah itu waktu kita bekerja untuk hidup ada. Nah, waktu kita istirahat santai ada. Waktu kita tidur ada jua. Nah, waktu kita silaturahim, bakawan, ya bahasa kita, ada jua. Nah, tapi jangan lupa kitanya menyediakan waktu khusus untuk masuk li hadratin nabawiyah dan hadrat rububiyah tadi. Nah, nang baistilah bahadap lawan Allah. Nah, supaya napa? Lapang dada kita dan sanang hati kita menerima kehendak Allah. Di situ tah. Nah, artinya nang gawian kita nang sehari itu tadi tu kita, ulun rida, ya Allah, andai kata dalam hati ulun ada sangkal kalabihan sanang, bahasanya sangkal ada, sanang ada. Nah, kalabihan nang lupa dengan Engkau tadi, maka ampun ulun, ya Allah. Bulikakan barataan dari tadi. Nah, bahadap lawan Allah. Nah, itu bahasanya. Jadi terserah aja, handak zikir kah, Quran kah, nang dibaca. Nah, handak nang merenung kah, tafakur di situ. Nah, bahasanya kah, nang digawi baistilah nitu, tapi kada taganggu lawan nang lain, kaytu. Nah, supaya hati kita batambah mantap lawan Allah, pandangan suhud mata kapala kita batambah kuat lawan Allah, itu tuh maksudnya. Nah, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "U'budillah birida, fa in lam tastati' fa bi sabri ala ma takrahu khairun katsirun." Artinya, beribadahlah kamu dengan rida, senang hati dan lapang dada. Nah, jika kamu tidak kuasa, maka beribadahlah dengan kesabaran dan bersabar dengan apa yang engkau benci. Niscaya engkau akan mendapat kebaikan yang banyak. Nah, masalahnya bakada. Jadi beribadah tadi harus sanang hati, lapang dada. Nah, kita nih terkadang beribadah nih, melaksanakan ubudiyah atau kewajiban, modelnya kaya terpaksa. Ih. Nah, tuh banyak itu tuh hati kita tuh. Modelnya tuh kaya terpaksa. Nah, ini nang ngalih. Nah, coba pang menggawi nang kewajiban tadi sanang hati dan lapang dada. Mintanya lawan Allah Ta'ala handak banar, harap banar. Artinya nang pernah handak dipinta. Ih, caka bahasanya tak. Nah, handak minta macam-macam, tapi dalam beribadahnya model kaya terpaksa. Nah, balaju-laju lah, mudik gelisah handak lakas tuntung lah. Nah, itu. Nah, amun kawa nang wajib nitu tuh lapangakan bujur-bujur tuh. Nah, makanya Imam Ghazali nyuruhakan bila melaksanakan nang wajib tadi, jar sidin tuntungakan gawian tadi. Nah, ibarat kada tuntung jua, artinya stop di situ, jangan lagi berpikir nang gawian itu tadi. Bila sudah handak menggawi nang kewajiban tadi, plongakan begitu. Hanyar gawi sidin tadi. Supaya napa? Bahadapnya lawan Allah Ta'ala murni sama sekali. Nah, inya handak balakas-lakas rajin itu tuh biasanya, itu tuh nang ngalih. Nah, amun kaitu kada kawa jua, jika kamu tidak kuasa jua nang kaitu tadi, maka beribadahlah dengan kesabaran. Sabar. Ayuha, satumat aja. Nah, menggawi nang kewajiban itu tadi 5 menit kada sampai bahasanya tuh. Nah, sabar aja duduk, artinya bepandiran lawan kawan bahasanya tuh. Satangah jam asa kasatumatan beibadat lawan Allah Ta'ala, 5 menit kada sampai gitu gelisah. Nah, ini. Nah, jadi nang bujur-bujur bahadap lawan Allah itu ngalih banar. Diujinya banar hati kita, diutaknya banar bujur-bujur. Jangan Allah Ta'ala handak bahadap tuh, tuh ngalih banar. Mun kada kitanya sungguh-sungguh bahadap lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi mesti sabar, bukan kada kawa jua sabar. Nah, artinya melaksanakan nang wajib barang nang kaya itu. Dan bersabar dengan apa yang engkau benci, niscaya engkau akan mendapatkan kebaikan yang banyak. Nah, waktu beribadat tadi napa? Gelisah, asa lawas banar. Maksudnya tadi nang engkau benci tadi itu nih kita beimaman. Nah, imamnya galai bahasanya. Ini membaca Fatihah tadi itu. Nah, lambat banar bahasanya nih hanyar nang waladhdallin. Nah, hari imbah bakas hujan, nyamuk barinting. Itu bahasanya. Nah, karingit, karingit, uma imam lah nang kaini. Iya. Nah, jaka tahu tadi si anu haja suruhakan jadi imam, talaju jua tadi. Nah, entah karena napa, imamnya nang baik banar. Memakai pulang surahnya, surah nang tapanjang pulang. Nah, Urang aturannya sudah nang musim ini banyamuk. Ih, inna a'taina kana dipakai, jangan bamamai akan sembahyang. Ini nang alih. Nah, artinya nyaman lah tuntung. Nah, itu tadi itu bersihi jua di hati kita. Nah, artinya sesuatu yang kita benci dalam kita beribadah, bersihi itu tadi. Nah, artinya daripada melaksanakan kewajiban tadi barang nang bahadap bujur-bujur. Nah, iya. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballah abdan ibtalahu fa inna sabra ijtabahu. Wa in radiya istafahu." Artinya apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai seorang hambanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menguji hamba itu. Jika ia bersabar, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan dirinya kekasihnya. Nah, dan jika ia reda, lapang dada menerima, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan dirinya mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu nang disuruh kita sabar. Nah, itu hadis Rasulullah. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala handak mencintai lawan hambanya, Allah uji dulu hamba itu tadi. Napa ujiannya? Amun inya sabar, nah, Allah jadiakan dirinya si hamba tadi kekasihnya. Nah, jadi mencari urang nang sabar ini ngalih banar. Amun mencari sabarnya tuh bisa tetamu nang bangaran sabar. Tapi mencari urangnya nang hati sabar tadi, nah, itu lapah. Nah, apa entah. Nah, ngalih banar. Bila urang tadi panyabar, musti doanya mustajab. Nah, itu musti mustajab doanya. Nah, jadi bila pian tuh tetamu, itu limpat panyabarnya urangnya. Minta doakan ya. Nah, itu bahasanya dalam hal-hal apa nang diuji oleh Allah Ta'ala kepadanya, sabarnya tadi teh. Nah, amun tulak ka kabun, sabar banar bagana di barimpun. Kena haja dulu, itu ngarannya lain sabar. Itu lain sabar nih. Nah, ini maksudnya nang sabar tadi bila diuji permasalahan kawa inya tantram damai ya. Nah, itu jadi bayut ngarannya. Lain sabar lagi nih tuh. Ada masuk di situ. Nah. Musti tuh bila urang sabar tadi mustajab doa. Nah, kenapa? Bila sawat sifat urang tadi kaitu tadi, musti jadi kekasih Allah Ta'ala. Nah, dan jika ia reda, lapang dada menerima pulang dalam hal sesuatu nang ditantuakan oleh Allah Ta'ala, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan dirinya mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya kenapa? Dalam hal gawian inya kadada kisah halangan, kadada kisah ngalih, kadada kisah sulit. Nah, kadada kisah banyak sadikit, musti tagawi. Dari apa hal sesuatu tadi nang harus inya jalani, kaitu. Nah, jadi uyuh kah, lapah kah, sulit kah, ngalih kah, ada begitu. Tatap inya menjalani lawan perjalanan apa nang harus sudah ditentuakannya. Nah, maka ini ngalih pian ini, makanya bakait nang dua macam ini. Sabar tadi lawan rida tuh, bila sudah bakait nitu pian, bah, ih, mustajab berdoa. Nah, dan musti hatinya diisinya lawan Allah, itu musti. Hatinya musti pasrahnya lawan Allah. Nah, musti pegangannya lawan Allah dahulu lah. Iya. Nah, ulun tetamu di Martapura. Namun sidin tu bausaha kasana kamari, luntang lantung, mudah. Nah, sampai sidinnya tadiam di Martapura, bisi rumah lumayan ganal, pinggir jalan dari titik. Bausaha, nah, mambuka toko sidinnya. Nah, jadi napa kabar? Anak baisi tujuh ikung. Nah, tujuh ikung nini kalu pang tadi bahasanya tadi tadi halat 2 tahun saikung, halat 2 tahun saikung pulang, sampai tujuh ikung bisi anak. Nah, jadi napa, bacari sidin kada cukup pulang, kada guring kada. Kena tuntung masalah nang urusan kewajiban ini tuh, hasil nang ditukuti kada tuntung, tulak pulang ke pasar. Nah, supaya cukup pakan dari tadi. Nah, berjalannya waktu tadi, nggih, dalam perjalanan itu mulai ada perubahan, urang rami. Nah, nang bini mahir bakawan. Akhirnya napa? Kasana kemari, kasana kemari bajalan. Nah, kasana kemari. Ayu, jar sidin, handak kemana? Bajalan dahulu, murung kasana. Nih, hati-hati, jar sidin tadi. Nah, karena karancakan bakawan, takawan kurang bagus. Umai, bulik landung malam. Ayu jua, jar sidin, kasian kakanak ikam dalam makan. Kanapa ulun sawat tahu sampai nang urusan di dalam rumah urang tadi, anak sidin takawan lawan ulun dan sagawian lawan ulunnya. Nah, jadi sampai beberapa kali nang kaitu tadi. Nah, bilang hari-hari lusur-lusur, maka bila kada dikabulakan tagihannya, amuk. Nah, ini nih nang ngalih. Ayuha, jar sidin tadi teh. Jadi duit ratusan nih bakas nang kilingan nih, ketagihan nih. Incamannya itu tuh kada mahir biasanya nang kilingan itu tadi. Bila ada urang minta-minta, diunjuki sidin. Taambil sidin itu tadi diruak ulih sidin, kada mayu. Minjam sidin ke sebelah, tambahiakan. Berutang dulu sidin, isuk kena kubayar, isuk hari bayar sidin jua. Unjuk sidin nang bini, napa handak ketagihan. Nah, nang anak jua, untungnya nang anak ni baik haja. Nah, artinya tahu sakulah, imbah itu di rumah udah ai. Tapi kadada jua magini lawan kuitan jua. Ayu anak ai, panting ikam sakulah. Jar ulun kayapa? Pian nang maurus ini nih. Iih, Bib ai. Mamanya tulak, aku nang bamasak. Maurus toko, ya aku jua. Nah, untung bagantian lawan nang ganal, maambili lawan adingnya nang halus nitu tadi, maambili sakulahnya. Takadang anu inya jaga toko, aku nang maambili. Nah, uma. Muamalah jar urang ini. Amun nang ujian urang higa mahiga tu jangan dikisah lagi sudah. Iya. Urang bahiri tu kada dikisah lagi sudah itu. Nah, sampai pada akhirnya nih sidin tadi dihabarakan urang bini pian, artinya nih lawan urang kada kaluar di situ. Nah, hampir beberapa ikung nang mamadahakan, iih, kawannya haja nitu jar sidin tadi. Nah, datang nang bini ambil ka toko, kukupnya bawanya bajalan. Nah, ini ngalih bawanya bajalan. Nah, ada nang kada sing bulikan. Nah, nya ulun tahu pang dah. Nah, napa habar nitu tadi? Sampai akhirnya sidin saurang manamui. Ya Allah, ih, datang nang bini, ding, ikam handak kah lawan urang tu? Kada. Ih, napa ulun bakawanan haja? Kada bagus dalam agama, ding. Ih, mun ikam handak, ayu ja. Ih, tapi pikirakan kakana. Nah, tapi mun ikam karas, ayu aku maurus kakanak sabarataan. Nah, ada ni aku jua. Jadi napa habar? Nah, bawa pulang nang lain, baganti-ganti urangnya. Tadiam sidin, jar sidin kaya ini haja sudah. Daripada ikam badusa, aku malihatakan badusa, pilih ikam nang mana urangnya. Jadi, kanapa jar kita manakuni anak abah ikam tu santai haja. Itu pang jar sidin tahu haja, tapi santai. Nah, uma jar kita haratnya. Tahan banar lah jar kita. Nah, imbah itu napa? Pilih jar sidin nang mana? Nang ini ja, teleponi urang. Nah, hakun urang tadi. Ayuha. Iih. Amun kaya itu jar sidin, hadang ikam kena 3 bulan lagi. Udah, lapas sidin. Nah, sidin nang cariakan pangulunya. Iih. Nang maurus masalah nang biaya sidin jua. Kawinakan sidin. Aku kaluar awak jar sidin, tapi toko tu tatap kujaga. Kanapa? Karena aku mancariakan kakanak. Ikam diam haja di rumah. Nah, maka rumah basubarangan toko. Mun haratnya. Hati kita tadi tuh. Jadi sampai kita tuh kada babisi duit nih gasan mambayari toko. Ini kita manyiwa toko jua di jalan sidin nih. Bakait lawan sidinnya. Sidin nang tolong bayariakan kada mayu tu jualan nih, anu, cilai nah, nih, kena ja kaya aku manambahiakan, mudahan ada haja nih. Bujur lagi jualan, nyulut samaan lawan anak sidin. Nah, kena bayariakan jar nih saparu anu apa nih 2 jutanya. Bayariakan ulih sidin. Bulikakan pulang. Nah, babayarannya tadi sudah kulihan cukup nah. Nih. Jadi bapandir ulun nih, mun sudah malihat nih lawan anak, jangan wani lah jar ulun. Ingatlah ikam jar ulun, guru mamadahi. Nya puntukan jua. Abah ikam nitu luar biasa jar kita. Hanyar nih aku batamuan manusia nang kaitu. Nih, minta doakan. Nah, ikam minta doakan. Nah, jadi ulun ka situ jua. Doakan ulun jar. Napanya jar, doakan ulun jar. Nah, akhirnya napa? Dibunguli urang nang bini tadi tadi habis, tarima sidin pulang handak babulik. Hah, kayapa? Ayu haja sidin mun kana babulik. Nah, nah jua. Baya ditarima, babulik pulang kalakuan nang kaitu, tatap aja. Mun kaini jar sidin sudah dua kali, iih. Nah, jar sidin, ikam nang lain haja gin, jar sidin. Kasian aku, jar sidin, badusa. Aku bukan kada handak, jar sidin, ai. Kada baubah lagi. Nah, amun kaitu sudah, sudah ai, bagi harta ti, bagi harta nih. Jar nang bininya, bagi harta nih. Anjing, jar sidin ni, ambil napa nang ikam handak, aku toko ni ja sabuting. Ni kuambil rumah ni barataan, jangan mangganggu gugat. Mau basubarangan rumah, ayo pian. Nah, sampai manjalani, lihatakan sidin bajalan sakitar 2 tahun satangah pulang. Nah, bapadah sidinnya, maaflah, jar sidin, aku handak mancari kawan, jar sidin. Soalnya aku guring di toko, jar sidin, tadi kada mungkin. Nah, jadi mancari kawan ada bapikir handak batajak. Nah, sampai sidin bakawan, akhirnya napa? Sugih pulang biasa. Nah, nang itu tadi bangkrut habis. Nah, sampai tabawa umur. Nah, sidinnya sing nyamanan tadi teh, munnya urang kaitu tadi dipeliharakan oleh Allah. Artinya, jaka bahasa kita tadi teh, masalah rajakinya Allah nang menjamin. Kenapa? Karena salah satu daripada kekasih Allah Ta'ala mesti kaitu. Nah, ya, mamadahi lawan ulun, pohon napa? Di sabuting haja aku bapadah lah, nang kayapakah urusan dunia, bakaluhnya jar sidin jangan ka lain. Inggih ja jar ulun ni. Kamana bapingkutnya, bakaluhnya? Lawan Allah jar sidin. Itu aja. Nah, uma dalam hati ulun, pian jar ulun sakulah lah Darussalam dulu. Aku sampat jar sidin mangaji lawan guru tuha. Nah, tapi karena nang sambil bagawi jar sidin, kadang-kadang turun, kadang-kadang kada. Papadah sidin itu aja nang kupingkuti sampai ini. Kan maraga itu aja nang dipingkuti. Nah, namun kawa pian nang kaitu tadi, musti tu maripah piannya. Musti tu pingkutan piannya kadada nang lain salain pada Allah dalam perjalanan hidup piannya. Musti sabar pulang. Nah, dan musti rida lawan Allah tantuakan. Nah, mun nang kaitu leh, kira-kira, kada sampai ta 2 minggu, amuk bugis aku. Ya lah, bah. Nah. Jauh pugaan batamuan urang. Berkata Sayyidi Syekh Ali Ad-Daqqaq rahimahullah, "Laisa rida an la yuhissa bil bala'i, innama rida an la ya'tarida alal hukm wal qada." Artinya, bukanlah yang dimaksud rida itu tidak merasakan penyakit. Nah, hanya saja yang dimaksud dengan rida adalah tidak mengiktirad atas ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lapang dan senang hati menerima ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita nini, ih, uma leh ja limpat panasnya, han sudah mengiktirad lawan gawian Allah Ta'ala. Bepalak banget ini matahari. Iya. Ini bila takana hujan, uma kalawasan hujan ini, aku handak bajalan. Ya, kata. Kita ni banyak membahas tarus lawan Tuhan. Ini nang ngalih. Nah, kena sebelahnya kaitu jua. Jadi ujungnya napa? Taparabut. Sikung handak minta hujan, sikung handak minta panas. Jar Allah Ta'ala nang mana ni kabulakan. Ini nang ngalih. Nah, itu tuh bahayanya. Nah, itu jangan sampai ini tuh tadi tuh, lihatakan aja. Gawian Allah Ta'ala habis. Handak jua tukang es tadi ti supaya payu, makanya panas harinya. Nya urang nang badagang baju aja pang lah payu tarus. Mungkin jar tukang es handak jua payu. Nah. Jadi panas bagus aja. Ini bila-bila hari panas tuh rame es tuh. Nah, doktor rame jua. Napa urang garingan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsi, "Anallah la ilaha illa ana, faman lam yasbir ala balai wa lam yashkur li ni'mai wa lam yarda bi qadai, falyatlub rabban siwai." Artinya, aku kata Tuhan, tidak ada Tuhan selain aku. Barang siapa yang tidak bersabar menerima ujian dariku, tidak bersyukur atas nikmat yang aku berikan, dan tidak reda dengan apa yang kutentukan, maka hendaklah ia mencari Tuhan selain aku, dan keluarlah dari bawah kolong langitku. Aneh ini. Nya napa? Suruh Allah Ta'ala cari Tuhan nang lain nih ya. Nah, ini nih nang alih. Bila sawat itu artinya napa? Dapat murka Allah Ta'ala. Nah. Nah, di situ tuh, iya, nah, ujungnya napa? Bertambah ujiannya. Jadi sabar aja, habis aja. Ibarat kada jua, kada tahan jua, ti banyaki baistighfar lawan salawat. Banyaki badoa, ya Allah. Iya. Nah, tapi baapik bapandir. Itu tuh. Bapandirnya lawan Allah, baapik. Jangan, kanapa kaini ya Allah? Nah, itu tuh salah. Nah, seharusnya kaini ya Allah. Mun nang kaini lapah ulunnya ya Allah. Nah, itu tuh kada narima ngarannya. Artinya, pandiran kita baapik lawan Allah Ta'ala, baadu bujur-bujur. Kaitu lah. Nah, mudah-mudahan kita kawa manyandarakan setiap hal sesuatu gawian kita hari-hari yaitu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun gawiannya, sulit atau susah senang, sandarakan lawan Allah. Nah, mudahan kita kawa mengamaliakan. Sirrin Nabi, sirril Fatihah.